think the game in Champions League Elite is the top competition in Asia. It's all the games, they are tough, mainly when we play away with a tight schedule. But we came to Korea to get the points, to get our goals, to be ready to get the next stage in Champions League Elite. ก็เกมในแชมเปี้ยนลีกอีลิทนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็เป็นเกมที่ยากสุดเลยเพราะต้องมาเยือนด้วยแน่นอนว่าเราต้องการมาเก็บแต้มที่ได้เพื่อเข้ารอบไปให้ได้ครับ So Coach Osman, maybe you really know about the difficulty to qualify in this competition because Buriram qualified to the quarterfinals last year, but the difficulty is the same as last year. In this year, Buriram have to adopt a tough schedule because after the whole game, 3 games in 7 days. Yeah. So we really tough schedule, but you split the team into 2 groups, league matches and cup matches. You know, how the players' conditions and how is it difficulty to make the team and improve the team performance? This is the challenge for the coach that work in teams that play more than 4 competitions. This is Buriram case. Because this, when we came for this season, we add many new players to have one big squad. When we compare with the last season, we suffered a lot in the end of the season, last season, because we didn't have one big squad. We have good team, but we didn't have one good squad to manage too many games. And now we have one big squad, we have top team, we can protect, we can make the players healthy for the games because we can make some good rotations. We have more than one player for each position that they have similar level. This is our task now, our challenge to find the best players that can fit with the opponent's style to play and the players that are healthy and ready to play with high intensity that demands in football. ก็เป็นความท้าทายของโค้ชนะครับที่เล่นมากกว่า4 รายการแล้วก็อย่างปีแล้วช่วงฤดูกาลนั้นเราก็มีปัญหานิดนึงแต่ว่าฤดูกาลนี้เราก็มีการเติมผู้เล่นมาแต่ละตำแหน่งในผู้เล่นมีมากกว่า2 คนแล้วคุณภาพเท่ากันแล้วก็เราพยายามหานักเตะที่ดีที่สุดในที่ลงเล่นในวันนี้นะครับที่จะเหมาะสมกับคู่แข่งด้วยแต่ว่าพอเรามีนักเตะเดี๋ยวนี้เราก็สามารถมีการหมุนนักเตะได้แล้วก็จะเอานักเตะที่สมบูรณ์ที่สุดลงเล่นวันนี้ครับ Starting right now, we will be based on the same players from the Johor, again, the match against Johor and the Shopee Cup, right? Actually, we have the players available to play. I cannot say now what will be the lineup, but we have one good team for tomorrow for sure. It's our target to be in the finals in Riyadh in this season. แน่นอนครับเราไม่สามารถบอกนักเตะเลือกนี้ได้แต่ว่าเรามีนักเตะที่ดีพอที่เราจะเลือกลงเล่นแล้วก็เป้าหมายของเราคือเข้ารอบเตะที่ซาอุดิอาระเบียครับ And you also have a Korean player in the team. So how do you value and judge the Korean team's performance? And have you heard anything from your Korean team players? You know, if we can put in a ranking the teams in East Asia, we could put Japan after Korea, and I think the other countries is China, Malaysia, and Thailand for the 3rd position. And according to the level of the league, I think the players are ready to play in different level. We are fighting a lot to improve the Thai league as a league, to improve the players in this kind of competition. Sometimes we face with some games in Champions League, the intensity is higher than we play in Thai league. And I think because this, when we face Korean teams, Japanese teams, we face a challenge that is harder than to play in Thai league. The point is that we get good results last season against Korean teams, but if we look back the game were really tough. It was not easy to play. We could got the results, but the game was really tough. Of course, that we have in the last season Korean players in the team. We discuss, we talk about the characteristics of the league, the characteristics of the teams. But for this season,
is our first game away in Champions League, and we analyze Seoul for many games. I think it's not hard to understand the way that they normally play home. ก็พูดถึงโซนทีมในโซนนี้ครับจะเป็นญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยก็รู้แน่นอนว่าก็เป็นทีมระดับลีกชั้นนำของเอเชียแล้วก็รวมถึงไทยลีกเองโค้ชพยายามพัฒนานักเตะไทยนักเตะในไทยลีกให้ยกระดับมาเล่นในกับแชมเปี้ยนลีกได้ให้สูสีนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยถึงแม้เราจะได้ผลงานที่ดีในแชมเปี้ยนลีกกับทีมเกาหลีแต่ว่ามันก็เป็นเกมที่ยากเป็นงานที่หนักมากๆแต่ว่าตอนเนี้ยก็เราได้มีการพูดคุยกับนักเตะเกาหลีทีมเราก็มีพูดถึงคาแรคเตอร์ของลีกของนักเตะเกาหลีก็คิดว่าต้องมาปรับให้ทีมเราดีขึ้นได้แต่ว่าเกมมันพรุ่งนี้เป็นเกมแรกในเกมเดียวของแชมเปี้ยนลีกก็วิเคราะห์มาFC Seoul มาหลายเกมก็คิดว่าทำผลงานให้ออกมาดีครับ The question is that Buriram is having 2 draws and 2 losses against FC Seoul until now. So how do you think this game would be different and what are you expecting from this game and how have you been watching FC Seoul so far? I think the past time is only history. We need to focus in what we are doing in this moment, what Seoul can do in this moment, what Buriram can show in this moment in the Champions League Elite in the game. Of course, that we make a good analysis about Seoul. We know that they make a lot of rotation. We know that they normally play with 4-4-2 flat. They have a lot of skills in attack. But in the same way, I have no doubt that they analyze Buriram and they know how we can manage these kind of things. I think it will be a really amazing game tomorrow. ก็ผลการแข่งขันที่ผ่านมา4เกมสุดท้ายที่เจอกันก็บุรีรัมย์เสมอ2แพ้2แต่ว่าโค้ชคิดว่าเป็นอดีตแล้วครับก็ต้องเน้นถึงวันเกมวันพรุ่งนี้ก็เป็นสิ่งปัจจุบันแล้วก็โค้ชมีการวิเคราะห์ FC Seoul แล้วก็รวมถึงว่าโค้ชคิดว่า FC Seoul ก็วิเคราะห์บุรีรัมย์หลังจากวิเคราะห์ FC Seoul มาเนี่ยโค้ชก็คิดว่าผู้เล่นแนวรุกเขามีทักษะค่อนข้างสูงครับก็คิดว่าพวกเนี้ยจะเป็นเกมที่สนุกครับ Obviously, just to echo what the coach has said, the players are excited to be here. It's Champions League Elite. These are the games you want to play in. Obviously, we know it's going to be difficult. It's an away game. As always, we look to take 3 points, and that's what we'll hopefully try to do tomorrow. ก็แน่นอนครับนักเตะทุกคนอยากเล่นเกมวันพรุ่งนี้เพราะเป็นเกมที่เล่นในแชมเปี้ยนลีกเหมือนที่โค้ชบอกครับแน่นอนว่าเราต้องการเก็บ3 แต้มมาได้ก็ทำให้เต็มที่ครับพรุ่งนี้ Players on their toes because they know if they don't perform, next game they'll be on the bench. So, we've got a lot of competition in places, which is good this year. It allows us to rotate and keep everyone fresh. For instance, myself, I think I played 55 games last year, and it was tough. But it also means the team's doing well. So, we want to replicate what we did last year and keep everyone fresh, and that's why.As the coach said, we brought more players in to be able to rotate both League, Cup, Champions League, and keep everyone fresh. แน่นอนครับเรามีทีมสควอตที่ใหญ่ก็ทำให้นักเตะต้องตื่นตัวตลอดเวลาสมมติใครไม่ผลงานไม่ดีเนี่ยก็มีโอกาสโดนเป็นนักสำรองแต่ว่าพอเป็นนักเตะเยอะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่นักเตะทุกคนต้องพร้อมเล่นตลอดเวลาแล้วก็สามารถหมุนเวียนกันได้เหมือนที่โค้ชบอกเรามีทั้งบอลถ้วยบอลลีกบอลแชมเปี้ยนลีกเนี่ยครับก็ทำให้ทุกคนตื่นตัวพร้อมตลอดเวลาครับ We will try to replicate the success we had last year against the Korean teams. This year will be obviously a lot harder. We played 2 of them away.Last year we played 2 at home, and also they know what to expect from Buriram. So all those things coupled together makes it a lot harder this year, and people I think underestimate how difficult it is to play away from home, especially in the Champions League. You have to fly to a foreign country, different time zones, different weather, etc. These aren't excuses.Like I said previously, we're still expecting to get 3 points. We're still going to try and get 3 points tomorrow to help us progress to ultimately our goal of reaching Saudi again. แน่นอนครับฤดูกาลที่แล้วเราได้ผลการแข่งดีจากทีมเกาหลีแต่ว่าเราเล่นในบ้าน2 แมตช์แต่ว่าเกมเนี่ยปีนี้ต้องมาเยือนทั้ง2 แมตช์แล้วก็แน่นอนว่าเล่นเกมเยือนก็ยากเสมอแล้วก็พอมาเล่นต่างประเทศเนี่ยก็มีเรื่อง time difference เรื่องสภาพอากาศบรรยากาศเนี่ยมันก็เป็นงานที่ยากแต่ว่าอย่างที่เคนนี่บอกครับก็คือต้องคาดหวังว่าต้องการได้3 แต้มแล้วเพื่อเข้าไปเล่นในซาอุดิอาระเบียได้ครับ